ngerinai ima hatani sada buru ditiki marujung ngulu na torasna manang na tua-tuana. Ala adong hatana tua-tuana madok anak do hamatean buru do hanguluan. Ditiki marsahit na tua-tuai jut-jut jala sudedo mangalapati manang maboto di joloni buruna do unggodang pertikian na tua-tua molo di bagasa persahiton. Alaniaha ala adong hata nama dok molo si matua do parumain dengan merbadai di satolup do hamu siamang ala enak pesongoni memang faktana na jut-jutan dang bui tarbahin dia nakoni laho mangarawat na torasna manang na tua-tuana dihatuonna dung marsait pamatang nasida. Alaniaha dang pala ukap rohani parumain. Aledak sude umumna di dak pala ukap rohani parumain laho pature-turehon na tua-tuai. Alai dung marujung ngolu na tua-tuai dang dijoloni buruna anggo paborhaton manang pasidung ari-ari ni na tua-tuai. Alana si tokkade iko dijoloni jala di bagas ni anak kodo borhat sadana tua-tua dang lazim dijoloni buruna manang helana. Di patupama ulaun adat pasidung ari-ari tongdo masebelga tupak laho si pasahaton ni buru dina laho patupahon ulaun sarumatua dina tua-tuai asa uli denggan partuatna dohot ulaun sarumatua dung sipul adat sarumatua di suatu mana tua-tuai tarsingot tu aka namosok manang si patupahon di ulaun sarumatua gabe anak do na merbagi warisan manang tading-tading na pinukan di na tua-tuai. Roma akaburu buana mahami naso geleng ni na tua-tuai behami buasa ditiking uluna loja dihami dung matua na tua-tuai kolak kamu akai to botokku anak ni na tua-tuai na mabagi. Sada fenomena don apatanna buido tarubah nama saon gebe parsidohot akaburu majalo na pinukan ni tua-tuai songon tading-tadingna asa adong tong dos anak doh buru tabahem majo pada pota alai namasa memang burui tong do gabe anak di keluarga ni hela. Imajo songon storytelling di hita tabahema pada pota alai boluboin ya namang mardongan habengetomma unang gabe makorhon rimas samu melutung ummalo hamusyak kami dinalau pato tahon video kontenon melutung pe malo hamu amang denggama baik kamu padapot manang saram muna. Oras Mabang Sobatak, semoga konten video ini berkenan dan mengedukasi. Jangan lupa ketik komentar, like, komen, share agar adat budaya Batak tetap lestari kepada pemula, generasi muda, perantau Batak dan diaspora Batak. Horas Bangsa Batak.